Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh para pemirsa. Kini jumpa lagi dengan Soleh Channel. Kini kita ingin berbincang-bincang pada panitia Zakat Fitrah. Yuk, mari kita tanya pada Bapak Irsan. Iya, alhamdulillah tahun ini sama seperti kayak tahun kemarin. Berapa karung Irsan? Mendapat Zakat Fitrah beras pokok 60 karung. Terbagi 300 lebih orang mustahik. Dan itu dari 5 RT. Per kantongnya berapa beres itu? Waduh. Para pemirsa, maaf ya, ini telah terjadi yang tidak terduga. Panitia zakat kita ya, dia terkena sesek nih napasnya. Mohon dimaklum para pemirsa semua. Bapak Dani, tolong nanti digantikan. Dani, ditolong dulu dong Dani. Pak Dani, tolong dibangunkan dulu. Jadi itu didudukan lagi dulu. Air aja dulu dah, jangan nggak mau air aja, air putih. Oke, para pemirsa, sementara tidak baca dari bincang-bincang dulu ya, kita iris saja dulu semuanya. Mohon dimaklum ya. Semoga Bapak Irsan ini segera diberikan kesehatan ya kembali seperti sedia kala. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang besar dong, yang besar. Dari 5 RT. Per kantongnya berapa beres itu? Waduh.